J.I. Kathar aphan rong arat kabisarji alamthe avedet. Bokajan along hum thom kangho thengpi kepon a-truck keneplong. Dolamara along ingdeng pho Kiling Nokhum Chingrum Amei kapeman. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Kedamtang Lok Sabha kilik aphrang jong APHLC MP candidate J.I. Kathar aphan kursenem pu alam pen Welson Tisso ahin pen rong arat Karbi Recho along an lamhoi mate koisor damlo. Bonta Lok Sabha kilik kedokok ajok apor arni larponsi kedamtang Jangmi niphai 30 arni J.I. Kathar lapen Welson Tisso atum Karbi Recho akengri along an pale damsi akoisor aputhak chingki chethan damlo. Bangso alam aputhak abangke kabisar tang alamlo apotsi kabisar abang pavedetsi chepekeng seroi asonsi paman ponthu amei abangsi paman ponthulo. Mei along kali kalang alamthe ke Welson Tisso kachejokdun-et aputhak aning kipung arat atum pen Welson Tisso aphan jongpon rinti. Chainong aphu bikok nang chudin thek, case bi thek. Dak Karbi Rong Arak along nang police on. DC office along FIR bi thek. Neliphan isivet alam pen phong thom Karbi Recho bang kethom pen nangbisar-etlo. Welson Tisso alangli Karbi Recho amen pen neliphan phone ta nangcall-lo. Ili ke Recho pu kitin pensi man pen kipi pensi chingki chethandunlo. Aphi abangke Welson Tisso pinak pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Neli lasi Recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo, alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, Recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ho ting ti terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Lake pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave pupo. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abangke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat Recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. La netum chinine pi pulo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kang. La, Recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong Arak along. Ili Karbi akhei atum abangke, ili Karbi akhei atum abangke. Laso ketok lok kan batai ko na bisar ta? Batai kethomlo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko ana. Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe chini nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu kan dei. Bang. Kedamtang apor ahut sitame Welson Tisso aphan hangsi kechokche aputhak than pakengdunlo. Lasi non kevangji arni abangke social media along jongdun thap aret ri pusi thandunlo. Lapen pini abangke kachebisar lapu ke kali seta kachethan chepare amei asonsi paman ponlo pusi Karbi Recho pen ningjepon. Pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoinesi netum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang Recho pu alangli netum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo-an atarik mate a-date nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak netum Recho kengrilo. Lasi alanglitum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum kapiso along abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Abi pinpo atum nangtum kachingvai alam ateng pen sitame, sukure abangphu, abang nusi social media along tokbom, lubom, sila bom, channel pen, kopilo kangkadi. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, recho amat ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu ingleng kehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtumsi bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hang ponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang kevangji abangke nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rup asar do, kosor non, huri non, dak chetham chimum non, lasi. Kali kalang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rak vangri pusi mo pen itum dak anam pharo pen ba ni recho pen ta pini, ita amei pen itum pangdak ponlo abangke. News report, KTV News. Kedamtang Jangmi niphai 30 arni Dolamara Binhum Kiling ahavar along ingdeng pho Kiling Nokhum Chingrum Amei paman pon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Lindokpo Sing Kiling kachetongdun along Meghalaya pen Albinus Kiling anparta Assam angkang along kedo Kiling Nokhum atum chetongdun. Bangso kachingrum athepi alam lake hako pirthe kangduk ahut penta Kiling atum amethang alongri dovekpo ajoksi pini arni anta bangso aputhak kiri tarlip ponsi ove kimi atum aphan kapachini pon akenangsot pu mathasi bangso amei paman pon bomlo pusi than pon. Bangso amei along Indian Army along boreng keklem abangphu Papu Killing seta nangchetongdunsi aning karong chipipon. Alang penang an aningkan pen Karbi Anglong atum pen chingki chethan longle pen ajok methang Karbi alam aki abangke kachethekthe asonsi nangdokoklo. Bangso aputhak ningduk chepaklangpon. Ithan lekang uson thekthe seta itum dak Nokhum isi kachingrum pu mati. Neliphan ta itum ta Killing atum ta aling dokpo do pu mati neliphan nangpati neli vanglo. Lapen un-an keme kecho-i aphan itum dak mo chingki chingvai po ithan chingrum po. Karbi Anglong dolo mane la. Nirep kedo-an Karbi seta Killing kedo-an. Meghalaya pen ta dolo, Arunachal pen ta do tahai. Lapen ke Nagaland pen ta do tahai. Pela Killing pu la kachini an ke chepa-et lo. Ani lo. Killing kedo-an ke. Lasi nelitum la mane bongkru arjan lapen chehang arjan dodi. Chehang arjan abangke itum mane itum la Killing akhei ba Killing ading an ke chehang bang cholongle, bang cholongle. Te kok te aga sisap te chikam hako ba hako. Lo bongkru abangke itum ta longri isi apor isi ateke tu nangkok. Salam. News report, KATV News. Eastern Range Bokajan Forest atum hum thom thengpi kanghuver a-truck kenepdun long pusi birta longpon. Birta kelongpon ateng ke Dillai ahavar along kedamtang penang an ajir kiding pen joijoi pen thengpi kanghu dopo birta kelong ateng pen ingnam raikom saikhi atum kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso asai kedengbom apor ahut kedamtang Jangmi niphai 29 aningve ajo porphai 10 malom truck hum thom pen kanghu thengpi karthang huk Angle Misolong jon malom kepasang prong abirta kelong ateng pensi thekdam longlo. Kethekpon long a-truck hum thom abang raikom saikhi atum nepponsi Bokajan Forest Range asai hem along vandetlo. Truck hum thom along kadokave abeng beng 40 an aphai longponlo. Kenep longchek athengpi hithi along lakh 5 an longji pusi ingnam raikom asaikhi atum pen pachinipon. Labangso asai amo kepachunpon lake ACF Pranab Terang kapinkhat ateng pen Ranger Nixon Ronghang lapen ari sangho atum cherap cheto pensi pachunpon longlo. News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo. Dome thakme, kardom.